pour des étudiants, pour le public français. Et à cet égard, la traduction, le travail qui est fait par Florian Boutève est absolument fondamental. Maintenant, nous avons un recueil de poèmes qui est traduit, et évidemment que c'est une sélection, et c'est sans doute une des questions qui sera éclairée, qui nous intéresse vivement, parce que l'œuvre de Gomelow est immense. Comment choisir? On suppose bien, Florian, que pour vous c'était une des difficultés. Mais avant tout, je vous rappelle que Florian Boutève est traducteur de la poésie russe. Et on connaît sa traduction de Eugène Onegin. Il y a un grand événement cette année, aux mêmes éditions Vibration. Cette traduction sera éditée comme une édition bilingue. Et il s'agira de la première Eugène Onegin en deux langues en France. Nous connaissons également Florian comme traducteur de Marina Tsvetaeva. À l'occasion du colloque Tsvetaeva et l'Europe à Strasbourg il y a 3 ans, elle a traduit quelques textes et je peux témoigner de vif intérêt qu'on a tous ressenti à la Bibliothèque nationale de Strasbourg au moment quand Florian a présenté cette traduction. Sa manière, sa vivacité pour rendre dans les moyens qui sont propres à la langue française, tout ce qu'il y a de plus vivant, de plus parlant dans cette poésie. Enfin, tout récemment, Florian a reçu le premier prix de traduction au concours de traduction de poésie organisé par l'association Tilemoc et le centre Pouchkine à Paris. On devine bien, Florian, que votre intérêt pour Gomelow s'inscrit de la manière assez naturelle dans votre parcours en tant que traducteur. Mais évidemment, tout est dans les détails. On a très envie de vous écouter, de comprendre votre propre intérêt pour Gomelow, les choix que vous avez faits en tant que traducteur, et déjà la genèse du projet. Merci. Mesdames, Messieurs, j'ai eu l'audace et le plaisir de traduire l'illustre poète de l'âge d'argent russe Nikolai Gomelow, que j'ai présenté dans un recueil bilingue paru récemment chez Vibration Édition. Vous l'avez déjà vu. Permettez-moi d'abord de vous dire quelques mots sur cet établissement dont le directeur éditorial Jean-Marc Collet malheureusement n'a pas pu être avec nous ce soir. Vibration Édition est une maison d'édition indépendante fondée en 2017 et installée à Strasbourg. Elle est spécialisée dans l'édition de romans de fiction, romans policiers, historiques et contemporains, et de surfiction, romans fantastiques, ainsi que de poésie et de pièces de théâtre contemporaines. Il faut y rajouter une nouvelle collection essai. La maison propose également une collection bilingue, russe-français, de textes poétiques et de théâtre. Dans son secteur poésie, on a vu paraître l'an dernier Severianine, poésie choisie dans la traduction de Valentina Shepiga, et cette année, Gomelow, poésie choisie dans ma traduction. Son secteur théâtre a sorti l'an dernier Phèdre de Marina Tsvetaeva, préfacé par Caroline Béranger, qui est avec nous ce soir, que vous venez d'entendre. Et en octobre cette année paraîtra Attila de Zamiatini, traduit par Valentina Shepiga et préfacé par Tatiana Viktorov, qui nous a réunis ce soir. Merci, Tatiana. Pendant longtemps, Gomelow n'était pour moi que le fondateur de l'acméisme et le premier époux d'Anna Akhmatova. C'est Ekaterina Belavina, amie de longue date, qui m'a fait découvrir la poésie de Gomelow, correspondant parfaitement à ma sensibilité et à mes goûts de traducteur. Gomelow a déjà été traduit en français par Serge Fauchereau et publié par les éditions du Murmure en 2003. Et apparemment, il n'était pas le seul. Vibration Édition et moi, nous avons relevé le défi de préparer
une nouvelle anthologie de poèmes goumiloviens en bilingue et dans une traduction versifiée. Faut-il obligatoirement traduire la poésie rimée avec des rimes? La polémique à ce sujet est très vieille. Encore Madame de Staël, qui traduisait elle-même la poésie en prose, dénonçait cette pratique et considérait que c'était lire la musique au lieu de la faire entendre. Baudelaire, qui traduisait Edgar Allan Poe, préférait le moulage en prose à la singerie rimée. Pour Paul Valéry, au contraire, la mise en prose de la poésie est comme sa mise en bière. Pour moi, la question ne s'est jamais posée. Sans la rime qui explose ou berce, sans le rythme métrique qui annonce toute l'énergie ou toute la douceur du vers, je serais incapable d'aller plus loin. Ce sont des appuis très importants pour moi, personnellement. C'est comme dans la musique, on ne choisit pas son instrument, c'est l'instrument qui vous choisit. Adepte fervent de la rime, je concède toutefois que peu importe si un traducteur va rimer son texte ou pas. Ce qui compte, c'est ce qu'il va faire de la rime ou de son absence. Les traducteurs ne sont pas forcément meilleurs ou pires les uns que les autres, ils sont tout simplement différents. Pour traduire Goumilov, j'ai fait comme d'habitude. Je me suis d'abord imprégné de la musicalité de son vers, que j'ai essayé de reproduire avec minutie, en reconstituant son maître, son nombre de pieds, ses rimes masculines et féminines combinées en rimes croisées, plates ou embrassées. Après avoir fixé ce moule sonore, je l'ai rempli de mots dont le champ sémantique et l'ordre syntaxique correspondaient le mieux possible à ceux de l'original. Autrement dit, j'ai transposé le système syllabotonique de la prosodie russe en français. Je vais toujours procéder de cette façon, sans même savoir que Tsvetaeva, par exemple, a appliqué cette transposition à partir des années 30 dans ses auto-traductions et dans ses traductions de la poésie de Pouchkine et de Lermontov. Quand je l'ai su, il n'y a pas longtemps, j'ai été encouragé dans ma démarche. J'ai acquis de l'assurance également grâce à Effie Metkins, qui, dans son ouvrage « Un art en crise », sorti chez l'Âge d'Homme en 1982, dit à propos d'un texte versifié traduit en prose: on a affaire à un organisme. Si on perd une partie, on perd le tout. Un croyant ne sacrifiait que la forme, on exécute le fond. Un homme dont on coupe la tête n'est pas simplement plus court d'une tête, il cesse d'exister. Mais mon travail de traducteur ne s'arrête pas à la rime et au rythme métrique. J'essaie de remplir mon moule sonore non seulement du contenu lexical et syntaxique de l'original, mais aussi d'y mettre son souffle, son parfum, sa saveur, toute sa beauté spontanée qui crée la magie de la poésie. En plus, n'oublions pas que la poésie est non seulement l'art de versifier, mais aussi et surtout l'art d'évoquer les sensations et les impressions les plus vives, faisant appel à l'imagination et au cœur. La vocation d'un texte poétique, que ce soit son original ou sa traduction, est d'éveiller la sensibilité du lecteur et d'attiser le feu de son imagination. En tant que traducteur de poésie, j'opte toujours pour une exactitude de l'image et de l'émotion plutôt que du lexique et de la syntaxe. Rester strictement fidèle au fameux sens littéral est une manière d'être infidèle à la littérature. Voilà pourquoi j'essaye constamment de maintenir la bonne distance entre la fidélité au texte original et sa recréation poétique. Là, malheureusement, il n'y a ni règle d'or, ni solution miracle, tout n'est que tâtonnement, qu'une longue et humble quête. Mais plus grand est le défi, plus grande est l'envie de le relever pour rendre l'impossible possible. À part le défi de la versification, je devais relever aussi celui du choix des poèmes pour ce livre, dans lequel je voulais que chacun des 9 recueils de Goumilov sortis de son vivant y soit présent, ne serait-ce que par quelques poèmes.
Je voulais respecter la chronologie de leur date de création, faire alterner des poèmes courts et des poèmes longs pour briser la monotonie, laisser transparaître tous les grands thèmes de la poétique goumilovienne, la création artistique, l'amour, la mort, la guerre, la Russie, les voyages, et faire ressentir la maturation des poètes, son passage de symbolisme à l'acméisme et son envol vers le large de la métaphysique. Pour la postérité, Goumilov reste le poète de la muse des errances lointaines. C'est elle qui l'entraîne constamment vers des voyages dans l'espace et dans le temps, dans le réel et dans l'imaginaire, dans son univers intime et dans l'immense monde extérieur. C'est elle qui a dû l'accompagner dans son ultime voyage, quand il devait passer des ténèbres de l'existence à la lumière de l'éternité, de l'immortalité. C'est cette muse des errances lointaines qui m'a guidé, moi aussi, dans mon choix des poèmes pour ce recueil. Pour finir, je vais rendre hommage au poète et à sa muse par un extrait de la deuxième partie du grand poème lyrico-épique « La découverte de l'Amérique ». Le soir de départ, sous les étoiles, les grands initiés aux sciences astrales prédisaient « tout n'est qu'un grand néant ». Un vent fort agite l'océan et rappelle les visions fatales des présages sombres des gitans. Mais quelle illusion! Car dans leur chair, les prélats affables promettaient des armures somptueuses et chères, des royaumes au lieu de salaire, et dans des ballades on a chanté les jardins des Indes convoités. Ce n'était qu'un songe, il n'en reste qu'un pressentiment de grand malheur. Au lieu de la gloire, la sueur, et le soir, apparition funeste qui surprend ses proies et les moleste. Le soleil se noie dans ses lueurs. Sur des cordes dans les nuits muettes, tous crient leur colère en murmurant. Si nous suivons le soleil longtemps, nous serons un jour couverts de sang. Dans l'eau pourpre, le soleil se jette, le soleil punit ceux qui le guettent. Mais Colombe oublie tous ces mutins, leur paresse, leur beuverie, leur haine. Sur la passerelle, il veille sans fin. Loin d'ici, ses rêveries l'amènent. Les flots portent ton appel serein, muse des errances lointaines. Si un astrologue est fier, radieux, quand il voit une nouvelle comète, si un garçonnet sautille joyeux, quand il cueille la fleur rare à ses yeux, si la joie suprême d'un poète, c'est la strophe devenue parfaite, si la profondeur de la pensée qui elle-même peut se dépasser, dont le jeune éclat peut éclipser le soleil, si elle nous est offerte, si les portes du ciel restent ouvertes pour ceux qui aspirent aux découvertes, plus radieux qu'un jeune marié colon goûte tous ces délicieux frissons, son regard intérieur explore tout un monde que les sages ignorent, enfoui derrière le grand bleu profond, là où le couchant rejoint l'aurore. Je vous remercie. Bravo. Je vois que je vous ai mis l'eau à la bouche. Donc nous allons continuer avec notre partie artistique. Commençons par un poème de l'adolescent Goumilov, qui s'inspire encore des symbolistes et qui en même temps rêve déjà de les dépasser. C'est un poème sans titre, dédié à une certaine Anna Gorenko, la future Anna Akhmatova. Florent Delporte va l'interpréter d'abord en russe et ensuite en français. С тобой я буду до зари. На утро я уйду искать, где спрятались цари, лобзавшие звезду. От их царей лазурный сон заткал лучистый зор.
Они, заснувший небосклон, на мраморностью гор. Сверкают в золоте лучей их мантии-багрцы, и на сединах их кудрей алмазные венцы. И ремечи вокруг лежат в каменах дорогих, и рычут, как гномы сторожат, и не уйдут от них. Но я приду с мечом своим, владеет им не гном. Я буду верхом грозовым и громом, и огнем. Я тайны выпытаю их, все тайны дивнее снов, и заключу в короткий стих, в праву звонких слов. Промчится день, зажжет закат, природа будет рхам, и я приду назад к отворенным дверям. С тобою встретим мы зарю. На утро я уйду и на прощание подарю добытую звезду. À l'aube, moi, je te quitterai. Je partirai trouver ces rois qui embrassent en secret l'étoile tant rêvée. Bercés dans un sommeil d'azur, ils dorment enivrés. Ils sont le firmament obscur, couvrant des pics marbrés. Manteau de pourpre, broderie au fil d'or scintillant, et, au-dessus des cheveux gris, couronne de diamants. Leurs glaives traînent indolents, sertis de pierreries. Autour d'eux veillent tout le temps des gnomes attendris. Mais je viens avec une épée brandie par un géant. Je suis un noir nuage épais, un éclair foudroyant. À moi, tous ces rois vont confier leurs songes mystérieux, que mon vers clair va vivifier, sonore et impérieux. Le jour passera, empourprera son temple le couchant. Je reviendrai, tu m'ouvriras la porte en m'accueillant. À l'aube après, je partirai, mais je l'aurai trouvé, et, te quittant, je t'offrirai l'étoile captivée. Et prémonitoire, 6 ans plus tard, Goumilov lancera le mouvement alchimiste qui s'opposera au symbolisme russe. Entre-temps, il aura épousé Anna Akhmatova, mais pour le moment, il n'est pas prêt de la conquérir. Dans un autre poème de 1905, il essaye d'imaginer leur histoire d'amour du point de vue de sa bien-aimée. Ekaterina Belavina va nous le lire en russe, et ensuite Anne Le Foll en français. On n'entend pas. Qu'on vous voit aussi. On n'entend rien. Parce que comme ça, on ne vous voit pas. Il faut là que vous le voyez un peu. Si c'est comme ça. C'est mieux. Faut que vous le voyez bien à l'écran. Vanessa qui a dû débrancher son son. Encore peut-être, il faut bouger plus près de... Plus en avant. Je vais les téléphoner, j'ai une bonne choix. Vraiment, tu peux lui mettre un message. On peut l'entendre en français en attendant. Est-ce qu'on entend? Est-ce qu'on entend? Il faut répéter. Votre voix est complètement disparue. Рассказ девушки. В вечерний час горят огни. Мы этот час из всех приметим. Господь, сойди к молящим детям и злые чары отгони. Я отдыхала у ворот под тенью милой старой ели, и надо мною пламенели снега неведомых высот. И в этот миг с далеких гор ко мне спустился странник дивный. Меня вперил он взор призывный, могучий негой полный взор. И пел красивый чародей: «Пойдем со мною на высоты, где кроют мраморные гроты огнем увеченных людей.
их очи дивно глубоки. Они прекрасны и воздушны, и духи неба так послушны прикосновениям их руки. Мы в их обители войдем при звуках светлого напева, и там ты будешь королевой, как и я могучим королем. О, пусть ужасен голос бурь и страшный дикий темных впадин, но горный воздух так прохладен и так пленительна лазурь. И эта песня жгла мечты, дарила волю мгновения и наряжала сновидения в такие яркие цветы. Но тих был взгляд моих очей, и сердце, ждущее спокойно, могло ли прелеститься цепью стройной светлочарующих речей. И дивный странник отошел, померкнул в солнечном сиянии, но внятно тяжкое рыдание мне повторял смущенный дол. Вечерний час, горят огни. Мы этот час из всех приметим. Господь, сойди к молящим детям и злые чары отгорни. Du feu vespéral. Cette heure nous est la plus chère. Seigneur, protège nos prières et chasse les esprits du mal. À l'ombre d'un vieux sapin, rentrant, je reprenais haleine. Devant moi flamboyait, lointaine, la neige des sommets divins. J'ai vu descendre des hauteurs un vagabond, bel indicible, et son regard irrésistible m'a subjugué par sa langueur. Son chant magique m'attirait. Viens là-haut dans la montagne, où les illustres s'éloignent dans leur demeure retirée. Sagaces, doux est leur regard. Ils sont sublimes, impalpables. Ils rendent les zéphyrs domptables et obéissants à leur égard. Au son d'un rayonnant refrain, dans leur refuge je t'emmène, et tu seras là-bas leur reine, tout comme moi, leur souverain. Tant pis si l'orage est violent et effrayant les précipices, mais l'air là-bas est un délice, l'azur céleste fascinant. Ce chant ardent m'a fait rêver. J'imaginais avoir des ailes, je voyais des couleurs si belles en songes doux, enjolivés. Mais les yeux toujours clairvoyants, le cœur paisible, l'âme pure, j'ai résisté à ces parures de mots splendides et séduisants. Il est parti, le vagabond, perdu dans la lumière tendre. Le val persistait à répandre les cris de ses sanglots profonds. C'est l'heure du feu vespéral. C'est l'heure, cette heure nous est la plus chère. Seigneur, protège nos prières et chasse les esprits du mal. Merci beaucoup, Annie. C'est sur le fond d'un pittoresque décor africain que le thème de l'amour est traité dans les deux poèmes suivants, La girafe et le lac Tchad. Dans le premier, l'univers goumilevien, ardemment lyrique, fantaisiste et exotique, s'oppose à celui de Nakhmatova, froidement mélancolique, languissante et réaliste. Quant au deuxième, le poète prête sa voix à une narratrice qui perçoit la passion amoureuse comme une force dévastatrice en général. Florent Delporte va interpréter La girafe en russe et en français. Ensuite, nous allons entendre le lac Tchad dans l'interprétation de Katia Belavina en russe et dans le vol en français. Жираф. Сегодня я вижу особенно грустен твой взгляд.
и руки особенно тонкие, колени обняв. Послушай, далеко, далеко на озере Чад изысканный бродит жираф. Ему грациозная стройность и нега дана, и шкуру его украшает волшебный узор, с которым равняться осмелится только луна, дробясь и качаясь на влаге широкий разъер. Вдали он подобен цветным парусам корабля, и бег его плавен, как радостный птичий полет. Я знаю, что много чудесного видит земля, когда на закате он прячется в мраморный грот. Я знаю веселые сказки таинственных стран, про черную деву, про страсть молодого вождя. Но ты слишком долго вдыхала тяжелый туман. Ты верить не хочешь во что-нибудь, кроме дождя. И как я тебе расскажу про тропический сад, про стройные пальмы, про запах немыслимых трав? Ты плачешь? Послушай, далеко на озере Чад изысканный бродит жираф. Браво! Je vois bien, tu as aujourd'hui le regard si chagrin, si faibles sont tes genoux entre les bras enlacés. Écoute-moi, près du lac Tchad, en pays lointain, rôde une girafe élancée. Elle est gracieuse dans sa sensuelle lenteur, sa peau nous fascine par ses délicieux ornements que seule la lune égale avec ses lueurs quand elle se disperse, flottant sur les eaux des étangs. De loin, elle ressemble à un voilier qui ondoie, et sa course est souple, en vol d'oiseaux enivrés. Je sais que la terre s'exalte quand elle la voit rentrer dans sa grotte, qu'un doux crépuscule a marbré. Je sais tant de contes enjoués de pays merveilleux, de noires jouvencelles, de guerriers qui aiment ardemment. Mais tu ne respires que dans ce brouillard ennuyeux, et tu ne crois qu'à la pluie et son bruit lancinant. Je peux te parler des tropiques et de leurs beaux jardins, de sveltes palmiers, de senteurs et de plantes tressées. Tu pleures, mais près du lac Tchad, en pays lointain, rôde une girafe élancée. Bravo. Меня слышно? Да. Озеро Чад. На таинственном озере Чад, посреди вековых баобабов, вырезные филуки стремят на заре величавых арабов. По лесистым его берегам и в горах у зеленых подножий поклоняются странным богам девы-жрицы с эбеновой кожей. Я была женой могучего вождя, дочерью властительного Чада. Я одна во время зимнего дождя совершала таинство обряда. Говорили на 100 миль вокруг. Женщин не было меня светлее. Я браслетов не снимала с рук, и янтарь всегда висел на шее. Белый воин был так строен, губы красны, взор спокоен. Он был истинным вождем, и открылась в сердце дверца, а когда нам шепчет сердце, мы не боремся, не ждем, он сказал мне, что едва ли и во Франции видали обольстительней меня. И как только день растает, для двоих он отседлает бельберийского коня. Муж мой гнался с верным луком, пробегал лесные чащи, перепрыгивал овраги,
плыл по сумрачным озерам и достался смертным мукам. Видел только день, палящий труп нелепого бродяги, труп укрытого позором. А на быстром и сильном верблюде, утопая в ласкающей груди шкур звериных и шелковых тканей, уносилась я с птицей на север. Я ломала свой редкостный веер, упиваясь восторгом заранее. Раздвигала я гибкие складки моей разноцветной палатки и, смеясь, наклонялась в оконце. Я смотрела, как прыгает солнце в голубых глазах европейца. А теперь, как мертвая смоковница, у которой листья облетели, я ненужно скучная любовница, словно вещь, я брошена в Марселе, чтоб питаться жалкими отбросами, чтобы жить вечернюю порою, я пляшу пред пьяными матросами, и они, смеясь, владеют мною. Робкий ум мой обессилен бедами, взор мой с каждым часом угасает. Умереть? Но там, в полях неведомых, там мой муж, он ждет и не прощает. Sur le Tchad, ce lac mystérieux que les vieux baobabs envahissent, dans l'éclat oriental somptueux, des felouques en bois sculpté glissent. Les rivages couverts de forêts, les coteaux verdoyants et les plaines sont peuplés de dieux vénérés par des vierges noires comme l'ébène. Mon mari était un souverain puissant. Moi, j'étais du Tchad, la fille impérieuse, et j'accomplissais des rites envoûtants, toute seule, à la saison pluvieuse. Il n'y avait nulle femme alentour, dont la peau fût plus claire et plus fine. Mes bracelets, je les portais toujours, l'ambre ne quittait pas ma poitrine. L'homme blanc était gracile, lèvres feu, regard tranquille, guerrier, beau à en mourir. Mon cœur a ouvert ses portes. Quand le cœur murmure, exhorte, on se laisse conquérir. Il m'a dit que même en France, je serais sans concurrence par mes charmes séduisants. Et à l'aube, pour me prendre, il a scellé, sans attendre, pour deux, son cheval d'Orient. Mon mari, archer féroce, traversait forêts torpides, sombres lacs, vallées désertes, s'acharnant sur moi, sa cible, et sa mort était atroce. Seule la chaleur torride a pu voir son corps inerte, corps couvert de honte horrible. Sur le dos d'un chameau bien rapide et blotti dans des soieries splendides, des fourrures de bêtes sauvages, je volais vers un monde nordique, agitant l'éventail magnifique à l'avance enivrée de mirages. Je soulevais les draperies ondulantes, des rideaux diaprés dans la tente, et, souriant par l'étroite ouverture, le soleil répandait ses moirures dans les yeux bleus du fils de l'Europe. Maintenant, comme un figuier stérile qui n'a plus ses feuilles depuis la veille, je suis une amante inutile, un objet jetable à Marseille. Pour manger, j'avale ma vergogne. Pour survivre, chaque soir, je danse et j'amuse les marins ivrognes qui m'achètent et ricanent à outrance. Épuisé, mon pauvre esprit succombe, mon regard s'éteint dans son silence. Mourir, mais dans l'ombre d'outre-tombe, mon mari m'attend et sa vengeance. Le poème suivant est également composé dans les affres de l'amour de Goumilov pour Akhmatova, devenu une obsession, un combat mortel permanent,
dont la fatalité est ressentie comme une docilité heureuse. Écoutons-le dans l'interprétation de Florent Delporte en russe et en français. Поединок. В твоем гербе невинно слили, в моем багряные цветы. И близок бой, рога завыли, сверкнули золотом щиты. Я вызван был на поединок под звуки бубнов и гитар, среди смеющихся тропинок, как тигр в саду, угрюмый мар. Ты, дева-воин песен давних, тобой гордятся короли, твое копье не знает равных в пределах моря и земли. Вот мы схватились и застыли, и войско с трепетом глядит, кто побеждает, я ли, ты ли, или гибкость стали, или гранит. Я пал, и молнии победные сверкнули в тело, впился нож. Тебе восторг, мой стон последний, моя прерывистая дрожь. И ты уходишь в славе родной, толпа поет тебе хвали, но ты воротишься обратно, одна, в плаще весенней мгли. И над равниной дымно-белой, мерцая шлемом золотым, найдешь мой труп окоченелый, и снова склонишься над ним. Люблю. Ты слышишь, милый, милый, открой глаза, ответ мне «да». За то, что я тебя убила, твоей я стану навсегда. Еще не умер звук рыданий, еще шуршит твой белый шелк, а ушко мне ползет в тумане нетерпеливо жадный волк. Le combat. Sur ton blason, un lys candide. Le mien a ses fleurs empourprées. Devant ses boucliers d'or splendide, ses corps hurlants. Nous sommes prêts. Défié à ce combat grandiose avec timbales et tambourins, je suis un tigre sous les roses d'un parc, un triste sarrasin. Et toi, mythique guerrière chaste, poètes et rois t'ont auréolé. Partout dans ces contrées si vastes, ta lance reste inégalée. Nos corps s'affrontent avec rudesse. Qui, dans ce grand combat princier, vaincra? La force ou la faiblesse? Moi, le granit, ou toi, l'acier? Je tombe. Foudre victorieuse, ton glaive plonge dans ma chair. Tu triomphes. Dans la nuit oublieuse, mon dernier gémissement se perd. Puis tu t'en vas, glorieuse altière, devant la foule s'extasiant. Mais tu reviendras en arrière, belle ombre blanche de printemps. Dans une brume où tout s'efface, avec ton aume en or qui luit, tu trouveras mon corps qui se glace, et tu diras, dans
penché sur lui. Je t'aime. Tu vois, je m'incline. Chérie, m'entends-tu? Dis-moi. Oui. Car j'ai été ton assassine. Je serai tienne, jour et nuit. J'entends encore ta plainte amère, bruissent encore tes brocards. Un impatient loup sanguinaire m'épie déjà dans le brouillard. Maintes fois la demande en mariage de Goumilov, Anna Akhmatova accepte enfin de l'épouser au printemps 1910. C'est ce qui a dû inspirer le poème goumilovien « Le kangourou », créé au mois d'avril de la même année. C'est un poème qui magnifie la femme amoureuse avec sa lumineuse et langoureuse tendresse. Ekaterina Benavina va nous le lire en russe et ensuite Anne Le Foll en français. Кенгуру. Утро девушки. Сон меня сегодня не разнежил. Я проснулась рано поутру и пошла, вдыхая воздух свежий, посмотреть ручного кенгуру. Он срывал пучки смолистых игл, глупый до чего-то их жевал, и смешно-смешно ко мне запрыгал и еще смешнее закричал. У него так неуклюже ласки, но и я люблю ласкать его, чтоб его коричневые глазки мигом осветило торжество. А потом, охваченный истомой, я мечтать уселась на скамью. Что ж не идет он, дальний, незнакомый, тут один, которого люблю. Мысли так отчетливо ложатся, словно тени листьев по утру. Я хочу к кому-нибудь ласкаться, как ко мне ласкался кенгуру. Le kangourou, le matin d'une jeune fille. Sans avoir fait aucun rêve tendre, dès que l'aube éclot dans la rosée, respirant l'air frais, je vais surprendre notre kangourou apprivoisé. Curieusement, ce grand dadais ramasse des aiguilles de pin pour les mâcher, puis il vient vers moi, sautille, cocasse et grognant, demande à se nicher. Elles sont maladroites, ces tendresses, mais je le blottis fort contre moi, pour que dans ses yeux bruns transparaisse la brève étincelle de la joie. Puis je vais m'asseoir, mélancolique, sur un banc, en proie à la langueur. Où est-il, cet inconnu, l'unique maître de mes songes et de mon cœur? Mes pensées s'enchaînent avec souplesse, matinal ombrage de jardin. Je voudrais que quelqu'un me caresse, comme toi, mon kangourou malin. Uniquement le chantre de son amour pour Akhmatova. Il a aimé aussi d'autres femmes qu'il a célébrées dans sa poésie. Il a également chanté la Russie natale, l'Afrique noire, la Chine mystérieuse, la France qu'il portait dans son cœur. Il aspirait à une inlassable progression spirituelle et artistique. Pour clore notre soirée poétique, je vous propose le dernier poème de notre recueil, La mémoire, Pamet, que Florent Delporte va interpréter en russe et en français. C'est une émouvante rétrospective du parcours terrestre et poétique de ce grand poète. Память. Только змей спрасывают кожи, что душа оставила и росла.
Мы, увы, со змеями не схожи. Мы меняем души, не тела. Память, ты рукою великаншей жизни ведешь, как по людстве коня. Ты расскажешь мне о тех, что раньше в этом тире жили до меня. Самый первый, и красив, и тонок, полюбивший только сумрак рощ, лист опавший. Колдовской ребенок, словом останавливавший дождь. Дерево-рыжая собака, вот кого он взял себе в друзья? Память, память, ты не сыщешь знака, не увидишь мира, что то был я. И второй, любил он ветер с юга, в каждом шуме слыша звоны лир. Говорил, что жизнь его подруга, коврик под его ногами мир. Он совсем не нравится мне. Это он хотел стать богом и царем. Он повесил вывеску поэта над дверьми в мой молчаливый дом. Я люблю избранника свободы, мореплавателя и стрелка. Ах, ему так звонко пели воды и завидовали облака. Высока была его палатка, моры были резвее и сильны. Как вино впивал он воздух сладкий белому невидимой страны. Память, ты слабее год от году. Тот ли это или кто другой променял веселую свободу на священный долгожданный бой. Знал он муки, голода и жажды, сон тревожный, бесконечный путь. Но святой Георгий тронул дважды пулею нетронутую грудь. Я угрюмый и упрямый зодчий Рама, восстающего во мгле, я возревновал о славе очей, как на небесах и на земле. Сердце будет пламенем полимо вплоть до дня, когда войдут ясны стены нового Иерусалима на полях моей родной страны. И тогда повеет ветер странный, и прольется с неба страшный свет. Это Млечный Путь расцвел нежданно садом ослепительных планет. Предо мной пристанет видом путник, скрыв лицо. Но все пойму, видя льва, стремящегося следом, и орла, летящего к нему. Крикнул я. Но разве кто поможет, чтоб моя душа не умерла? Только змей сбрасывают кожи. Мы меняем души, не тела. La mémoire. Le serpent seul change de peau, sage dont l'âme vieillit et prend l'essor. Mais nous sommes différents. Dommage, car nous changeons d'âme et non de corps. Mémoire, de ta main géante, tu mènes à l'abri de notre sort. Parle-moi de tous ceux qui me hantent, qui vécurent avant moi dans ce corps. Le premier, pas beau, sans belle carrure, par l'ombrage des bosquets séduits, feuilles flétries, et fils de sorcière obscure, d'un seul mot,
il arrêtait la pluie. Un arbre, le chien d'un roux pelage, voilà ce qu'il eut comme copain. La mémoire, y vois-tu un message? Preuve que c'était moi, ce gamin. Le deuxième, de la brise australe, de tout son, sa lyre fit des vers. La vie pour lui était amicale, un tapis sous ses pieds, l'univers. Il ne me plaît pas du tout, en fait. Il voulait être roi et Dieu, suspendant l'enseigne du poète devant mes pénates silencieux. J'aime l'homme libre, intrépide, tirailleur, navigateur, altier, écoutant le chant des eaux limpides et envié par le ciel entier. Haute et spacieuse était sa tente, ses mulets costauds et pétulants. L'air qu'il respirait, brise enivrante d'un pays, mystère pour ce blanc. Tu faiblis, mémoire, et tu t'étioles. Est-ce lui ou un autre raté qui troqua la liberté frivole contre un combat si convoité? Il connut fatigue, soif, famine, sommeil agité dans les tranchées. Saint-Georges, 2 fois sur sa poitrine que les balles n'avaient pas touché. Bâtisseur fébrile, je dessine mon temple perçu dans l'air brumeux, aspirant à la gloire divine, là, sur terre, autant que dans les cieux. Que ce feu sacré dans mon cœur reste jusqu'au jour où elle aura jailli, la nouvelle Jérusalem céleste, dans les vastes champs de mon pays. Un léger vent soufflera encore quand le ciel va s'embraser, brutal. C'est la voie lactée qui va éclore comme un éblouissant jardin astral. Un pèlerin, une ombre surprenante m'arrêtera. Mais je comprendrai tout, voyant l'aigle survolant la pente et le lion qui le suit partout. Je crierai. Mais y a-t-il des mages aidant l'âme à vaincre un jour la mort? Les serpents, seuls, changent de peau, sages. Nous changeons bien d'âme,